Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wi, bann kiksoz ki li bon nou rapel noumem, afin ki vreman, vreman nou sort enn vre gagnan, seki nou dir li direkteman, personn pa indispansab lor later. Vedir, fodre pa ariv sa moman, sa ler, kot ou panse, san mwa, kouma zot ti pou fer? San mwa, kouma ou ti pou fer? Konbien misie inn mor, zot zanfan, zot madam, inn resi sirviv? Konbien madam inn mor, zot zanfan pa'nn mor san manze, pa'nn gagn personn pou kwi pou zot? Non, inn gagne. Konbien paran inn mor? Nou pa pe koz kote tristes la. Nou pe koz konsernan eski san mwa later la roule. Definitivman, lakaz la to roule, landrwa la to roule. Tou roule la. Kone sa dimoun ki dir ou li bloke lakoz travay, li pankor fini travay. To kapav fini travay, twa? Travay fini twa, twa pankor fini travay. Kan ariv sa moman ki mo al realize ki zour ki mo mor, pli gran kiksoz ki mo bourzwa, mo travay kapav fer pou mwa, li avoy enn bouke fler. Mem mo madam, mem mo bann zanfan pa kapav profite, pa kapav manze sa. Pou pran, pou sek, pou zete sa. Get ki inn avoye. Apre de zour, mo plas vakan. Sa travay ki mo ti pe donn kor e am la, li'nn vinn vakan. Ou krwar bannla pou dir an memwar de, lakoz sa nou'nn met sa biro, pena sa. Lavi kontigne san twa. Lezour ki to'nn realiz sa, to pou al realize ki to lafami pli inportan ki to travay. To madam, to zanfan, zot pa merit selman bann kiksoz materyel, me zot bizin to prezans osi. Zot bizin sa moman to zwe avek zot la. Zot bizin sa moman de dialog avek zot papa la. Sa osi zot bizin. Donk sa dimoun ki pe panse ki mo kit sa travay la, sa ki pou kapav kontign sa pou mwa la. Pa gagn traka, to nek kite, to pou trouve. Aret krwar sa. Donk, reasize, reget vreman ki mo priyorite dan lavi. Ki bann kiksoz ki mo bizin met delavan, ki bann kiksoz ki mo pas segonder. Me pa fer ou zanfan pas segonder. Sa moman, sa ler ki li pe grandi la, se pa materyel ki li pe bizin. Li pe bizin sa letan ki ou bizin avek li la. Donk, se pou sa, fode pa nou panse ki nou enn dimoun, kot si demin mo ferm lizie, mo demann mwa kouma zot pou fer. Pa gagn traka, twa, pena personn kan inn ale, ki so zanfan inn mor san manze lor later, pa arive sa. Zot pou sagrin, zot mazinn twa, me sa zot lavi pou kontigne. Donk, alafin de sa mwa la, pran enn inisiativ, pran enn rezolision, ki mo pou donn linportans, ki mo pou avoy segonder. Kone ki san mwa lemond pou kontign roule, me mwa mo bizin sa Kreater la. Donk, organiz li dan sa fason la, afin ki demin, mo pa zwenn le regre, ki tou sa dimoun ki mo ti kotwaye lor later la, zot tou pe fer koumadir zot pa konn mwa, atansion ki mo demann zot enn bonn aksion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.